Qaamaneraa kinaalaarsinnaagaluarpoq, sila pujorpoq, qulleeraq uaniippoq, neriuppunga ajorinngikkit. Ja. Ullumikkut filmiliinni sammissavakka Colourpopiminngaanniit pisiarinikuusakka, aatsaat qinivunga Colourpop produkti misilinnikuunngisaannarlunga, aatsaat maani misileqqammerpakka qanoq iliornerlugit. Immaqa marluk pingasuinnaat misilippakka kisianni maannamut ajunngillat. Aallartiinnariarta produkti siullermik. Siulliit eqqaasassakka marluupput kisianni produkti taakku taannaannaalluni setting spray. Tassami una Colourpop Rose Quartz Crystal Priming Spray Primer. Taava una Colourpop Amber Crystal Setting Spray. Ja, misilinniaannarlugu klassi, ja. Ataaseq 6 dollareqarpoq. Taava cirka immaqa 6 gange 7, 6 gange 6. Valutanik inillattaasarami dollarit. Taava immaqa 35 kroner, 40 kroner nalaannakeqarpoq ataaseq. Taava tullia liipi Luxe Lipstick Scorpio Moon taama ateqarpoq. Maanna qalipaataa. Imannak eqqarsarlunga qinnutigivara una, ukiariartalerpoq. Sila taakkuuttalerpoq. Qalipaatigitsinnut liipeqarnanga neutraliulaartuni kisianni taakkuulaartuni atorsinnaanngorpoq. Una 7 dollareqarpoq, 40 kroner, 50 kroner. Taava maanna una glossi Ultra Glossy Lip Neat Freakimik ateqarpoq. Shayla x Colourpop. Suleqatigiinneranni sanaaq qillalaartuuvoq. Qillalaartorujuuvoq imannak soqutigivallaanngikkaluarpakka imatorsuaq kisianni kingullertigut suupinerpoq. Wow, kusanartuullutik. Soorlu maanna una alla. Una Anastasiaminngaanneersoq guld. Naluara qaqugu atussanerlugu kisianni kusagivara. Kisianni una soorlu neutralerpasinnerulaartoq Colourpopiminngaanneersoq. Taannali 6 dollareqarluni. Taava isinut nooriaqatta taakkua ikinnerpaajupput. Ukua siulliit ataasiakkaamininngiviit taava isinoortut. Ja, annertuneq. Taava Colourpopiminngaanneersoq YouTubertaat ukua takoreernikuusimassavat allaninngaanniit. Ukua qalipaatit marluk Bounce, No Promises, Bounce-ili qinnutigivakka, taava sunaaffa piffissami tassani qinnutigigakkit, marlunnik ataatsimik pisigivik akeqanngitsumik ataatsimik pilluni. Taava ukua toqarpakka akeqanngitsut. Running Through the Six, taava Birthday Wish qillalaartoq. Ukua qillalaartortaat marluk qillalaartorujuupput isumanni kusanartorujuullutik. Ukua atteраанni taakkua qanormaa maavartut. Oqaaseq nunapileraluarpara. Taava aajuna qaamanerta qillalaartorujuuvoq. Ukua qalipaatigissut tallit tungujortorlu aappaluttorlu misilinngilakka suli. Kisianni kusanartorujuuvoq. Taava tilbudeqattaarami kingullertigut immaqa nutaat saqqummerniariarmata ukua saqqummereernikuupput qangalulaarlutik akikillerrakkamakkit. Taava aajuna Single Shadow Glass Bullimik atilik. Aamma 5 dollareqarpoq taanna. Immaqa, ja, 30, 35 kroner. Mikigaluarluni kisianni kusanartorujuuvoq. Misilinngilara suli. Immaqa assigiinngitsuutinniarsarigakkit misilikkusutakka Colourpop misilinnikuunngeriarlutik. Palettinik marlunnik qinivunga. Aappaa My Little Pony tilbudeqasoq. Taava una Kathleen Lightili The Zodiac palette nutaajulaartorujuuvoq. Taakku marluk qinnutigivakka. Una 12,80 dollareqarpoq tilbudeqasoq. Taava una 18 dollareqarpoq. My Little Pony immaqa imannak isikkoqarpoq. Una qinertarujuuvoq. Taanna taava. Softiinerusut soorlu sallaannerusut qalipaatit. Tassaniippoq. Naluara qaqugu atussanerlugu kisianni. Ja. Filmiliumaarpunga atorlugu. Immaqa tamangajaasa arlaatigut immiussiumaarpoq. Taanna Zodiac. Aamma kusanartorujuuvoq. Qillalaartortaqarnerulluni. Ja. Kathleen Light isiginnaartarikku. Uanga isiginnaallattaasarpara ukiut marluk malippara maani. Ilisartut, ja, inuttaanut Tulluuttorujuuvoq isumanni atortagai qalipaat. Nakkataarpiaqqinnaaq produkti pitaarisara immaqa YouTubemullutik isiginnaartaleqarmat tigooraartikkamali tusartavaannaavitara. Suli ullumaanami qaqitigereernerugami maanna tusartarlunga kisianni kuttullattaasarpoq. ColourPop-i highlighter Lunch Money. Immaqa tusareernikuusimassavat. Aana. Qaammanera. Kisianni suli misilinngilara, pitsaaneroqaara qanoq issanersoq. Yes, taakkuugallarput tamarmik. Sivisuulaarpoq tikinniarneri ukua suupinerpaat qinnutigigakkit. Kisianni tikipput. Taava kisianni afgifteqarput Telemi. Taanna qininniaravit eqqaamaannassaaq afgifteqarpoq. Taamatut aasiit. Uanga misilinnikuunngeriarakku ilimagipajaareerinnarakku afgifteqassasoq. Taava sunaaffa. Kisianni akikilliliineranni immaqa iluatsitsilluni iluarnerussaaq. Akikilliliikilaarpasittorujuuvoq sorpassuit tunisissaatigisarpaat, ingammik kingullertigut saqqummersitsillattaasorujuuvoq soorlu foundationeqarput, concealereqarput, concealerertaa iluarineqartorujuuvoq YouTube silarsavaani kisianni uanga asikka. Concealertaarusunnginnama suli allanut atortakkanik peqariaqarama. Taava asiliinnarsuaq pitaartorusunnginnama concealeri. Kisianni øjenskygget taakku qaqugukkulluunniit atoriaannarusarmata liipilli. Taava setting spray atorfissaqartavaannarlutik uanga isumanni. Taava, ja. Neriuppunga nuannarigit. Filmiliaruk ullaaq immiussivunga aatsaat. Maanna 08.52-inngorpoq. Yes. Qitsernalu ilimmarfiliarniarlunga. Ilinniartitsisoq oqaloqatigiartorlugu. Yes. Godmorgen. Neriuppunga nuannarigit, likeriuk, subscriberina, delerusukkukkit. Tulliani takumaarpugut. Bye.